Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi sama saya. Kali ini saya akan membagi ilmu yang sedikit ini cara ngebalance angkur atau dinamo Tamiya. Di sini saya pakai angkur 10 buat sloop. Juga pakai alat balance yang banyak dijual di toko-toko Tamiya. Udah, kita langsung aja ya gimana cara ngebalance angkurnya. Pertama-tama kan angkur itu begini, dia nggak lancip tuh, ujung yang sininya bisa dilihat kan teman-teman. Nah, teman-teman bikin lancip dulu tuh, sedikit aja sebenarnya, sedikit, yang penting lancip, agak lancip. Terus yang lurus lancipnya, jadi pakai alat ini, apa namanya, yang saya pernah bikin tuh, cara balance mobil. Cara sanding itu, sandingnya terus pakai tuner, yang itu muter, yang ini juga muter nih tuner ya. Terus langsung aja gimana cara balance-nya. Oh iya, video ini saya post ya, soalnya agak lama ngebalance itu, jadi saya inti-intinya aja. Oke, pertama kita putar dulu angkurnya. Ini parah banget tuh, kelihatan kan teman-teman, dia muternya aja udah nggak benar tuh, dung dung dung. Nah, yang di bubut itu, yang di cut itu, di cutting, di cut itu pakai tuner ini, kayak mata diamond kayak gini nih ya, banyak kok yang jual tuh. Nah, ini kan udah, itu yang dimakan itu yang di bawah sini, bawah yang ini nih tuh, yang bawah ini, bukan yang ini, yang bawah ya. Jadi teman-teman bisa ngelihat bawahnya itu di mana, berarti kan di sini tuh. Nah, itu yang teman-teman apa namanya, teman-teman gerinda. Oke, nah berarti yang bawah nih, bawah sini. Saya ini dulu deh. Nah, ini di sana ada A, B, ada C. Nah, oke. Putar lagi. Tuh, kelihatan. Nah, berarti ini bukan di C, berarti di B. Kita lihat tuh, di B. Jadi yang di sininya nih tuh, berarti di B, yang ini yang di cut set, yang ini tuh, kelihatan kan. Nah, saya cutting dulu ya, cut apa namanya, saya gerinda dulu, saya post dulu. Nah, saya udah cutting sudah saya gerinda tuh ya. Kita coba lagi itu. Oh, masih berat ya tuh, balik lagi ya, masih di sini, berarti agak sininya dikit, agak ke kan yang tadi saya gerinda di sini, sekarang ke sininya
Oke, saya pause dulu ya. Oke, saya udah pindah lagi tuh. Kita coba lagi. Dia memakan proses yang agak lama biar agak balance gitu. Nah, ini udah agak lumayan. Kita lihat putarannya aja udah nggak terlalu parah kayak tadi. Nah, masih di posisi B ya. Iya, masih posisi B. Oke, kita kasih contoh yang udah ke balance saja. Tuh, lihat kan kalau udah ke balance dia putarannya enak, lancar aja. Tuh, lama. Jadi intinya ngebalance itu gitu. Yang dimakan tuh yang di bawah, posisi bener-bener di bawah tuh. Ini udah ke balance. Dia mau kita kayak gimana aja nih, tuh jalan dia dengan lembut aja, tuh ngikut. Pakai kertas, yang enak sih kertas tuh. Jadi agak sentuh dikit aja tuh. Tuh dia langsung, ini udah ke balance, yang ini belum ke balance. Nih kayak gini. Tuh dia nggak mau naik. Tuh ada gluk-gluk tuh. Ini belum, yang ini udah. Tuh dikit aja dia udah mau muter. Contohnya lagi. Tuh. Ya kan? Nah, ininya teman-teman. Hal ini belum. Nih, jadinya kalau agak ketek-ketek dikit ya ininya tuh. Jadi kan berarti di B. Dia yang dimakan bawahnya ini ya teman-teman ya. Ingat nih di sini. Kan posisinya dia di mana gitu. Di bawahnya, center di sini. Kalau teman-teman punya bisa garisin aja di sini. Set di tengah di antara ini. Jadi di sini. Jadi posisi yang mana yang di bawah situ. Nah, jadi itu yang dibalance. Oke. Mudah-mudahan bermanfaat teman-teman. Kalau yang agak bingung nanti bisa komen di bawah. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.